at the event. So okay guys, ndicela into yobana xa nijonge ezi video zam ni-subscribe nipresse u-subscribe button and like button so that ezi videos njena zingafika zifikelele to so many people abathanda ama-beads or abafuna ukufunda apha njena ndisabonisa umsebenzi wam. And also sendikwazi ngoku noku-uploada i-tutorial videos, ndiyazama. I had my second tutorial video 3 days if I'm not mistaken. But please guys, subscribe, and thank you so much for coming back to this channel to watch new videos that I upload. Ndicela ni-subscribe ke bethunana. Nizambona ke usisi naye ukhona apha, nijonge ii-pictures zakhe indlela le amhle ngayo, niyambona kwezi pictures abendithumelele zona kulaa event yabo yamahlubi. Enkosi kakhulu guys, ndizanibona again. Bye bye.